mabilo gayato. Retang mayroong bansang, lalo na bansang Pilipinas. So, kayo pong, doon ka na niya man na, may rasin kaya kami YouTube channel, maya pa, kaurasan po. Yung kanya po sabihin ng apak ko, bengi, uling ako na po balo kung apak ken o bengi ken, na kanyan po. Yan. Ay na po. Tuna kayo na naman po, kay kakatamong. FB Live Live perform part 3. Part 3. Yan. Bong Manalo at Misty. At siyempre, sa dyan piyogayan, kaya bimilapurin niya kaming maniktigan. May comment lapin diya sa lakandang maniktigan ni. Kaswelmi naman. Siyempre. At siyempre, panimuna na po niya kaming mag-keyboard. Yeah. Ayaw sundang Chris Torres Mariposa. Siyempre, yung magaling maniktigan. Guitarist. Mag-lead guitarist. Yan. Reynold Calma. Reynold Calma. Yan. Siyempre po, bayo naman po rin gandaman yung sonata kanini. Kaya kaming sariling compose, Bong Manalo at Misty. Makatula na po, makalakula stress. Dahil parang damingin kaming FB Live Performance Part 3. Yan. Ayan, at siyempre pratang may comment kaya kami na nag-request kaila pong susunod, puro request sila po retang kaya kaming igale, kanta, bakanta magkuswelo kayo po. Dagdagan na pa. At siyempre, umpisan na lang po kaya kaming live performance part 3. And like, subscribe, and click the notification bell. And siyempre, share lang po. Pati pong South, kaya katang YouTube channel. Ayan, okay. It's kantahan na. Hanggang kanta mindarlan, malugod nilangan yang pang, kung sa tulang bakiramdam. Okasyon tamong gawan, handugan ming kaligayan, hanggang aking kapupusan. Nung isa kong sayat ay makiramdam ko ngante kami, okasyon yung ngani, kasuelo yung dapat malyari. Kung ikataming basunto, kaya kami pili kong kanado, karen kantaming moderno, sigurado kang magkaswelo. Hanggang kantaming darlan, malugod nilangan yampang, kung sablang makiramdam. Okasyon tamong gawan, handugan din kaligayan, pangwagtiman, mambuliyo masigla, pang-disco panayan yulasa, mambuliyo makatula, ikanta mila potang bagyan. Yung type you pang for a that's only, yung kantang puros pang lalaki, potang paramdam nila deti, filmi kong mangin tungkong babayi. Hanggang kantaming darulan, malugod nilangan yampang, kung sablang makiramdam. Okasyon taong gawan, handugan din kaligayan, hanggang aking kapupusan. Alright! Basunto, inkantang dari mang amano, Koryang minaging bisita yung
Nagyuta isulat yulamo at numburi upang lamang dalit kami magwako mata tuwing El Nino balong ikanta Dintin song Cariponelaria Pira Ding hanggang kanta darlan Malugot milangan yampang Kekong sablang makiramdam Ing okasyon tamang gawan Handugan ming kaligayan Hanggang aking kapupusan hanggang kang taming darlan Malugod nilangan yampang Kekong sablang makiramdam Ing okasyon tamong gawan Handugan ming kaligayan Hanggang aking kapupusan Yan! Wow! Woo! Woo! Ayan po yung pamulag ng kanta. Yan ba yung pamuklat ng Bong Manalo at Miss Dear? Nyamana. Makakala ko stress na po. Makalako lisangan, makalako stress. Okay, yung pong kanta ngayon Oh. meron niya pong original Kapampangan music. Yeah. Nung lugarin na sinulat niya pong kanita pa, Wow. Ningkay ko talisuyo at kinta niya pong listi. Aha. Yan, ini po ing pamagat na po ning kay kaming igale ing original Kapampangan music. Wow. King isip at gawa Kapampangan ko Anya, nyamana. pagmargol tamo, kapampangan tamo. Right. Manyaman tamo. Ay, sinabi mo po. Malago, masanting, maganaka, masipag at madiskarte. Ay, sinabi mo. Lalong-lalo na kayong pamagluto, manyaman talaga. Okay. O, yun po yung kantang Kingisip at gawa kapampangan ko. Ini po ing kanta. Para po kay katamo. Kapampangan ko pag maragul ko matni ko agulisa karing tao kaluguran na kamit mo kayo mo o inang kong balen at ibuan ko karingketang anak ami kakabyas na lubos ka may kilala ampong petanga timbang di mong sunatang mararamdam apa pati man may balayan kapampangan ko pag maragol ko eto di karile nakapampangan ko palo ko kabaloning panamdaman niyo kalupa mo naman ning panamdaman ko king isip at gawa lalo king salita purong kapampangan kong madakila ing talento ko akeka ko kinuha balen darake ko kekang kusa inilinapat ko agewang sunata maging armas me saking kekang pwe
kailangan mamutawi karing tikat mong asbot bilang kapampangan. Kailangan kudang nagwaring kaman mabuhat makataglang dapat mong sabihan mo kapampangan ko pagmarapin. Kapampangan ko, pagparapon mo. Eko, ikaride na kapampangan ko. Palud ko, kabalening panamdaman mo. Kalupa mo naman ning panamdaman ko. Kulisak tamo nga kapampangan tamo. Pagpalagod tamo, kapampangan tamo. Yamanan talaga yung kapampangan. Yan. At syempre kay YouTube Ken, rata pong bisang pagpatalastas ko, ratang bisang pagawang malan. Yan. Mouse kayo po, mag-message kang Miss B. Yan. For my keyboardista. Tigdo ka my keyboardista. Yan. Yan, yan for my gitarista. Negosyo na naman yun. Siyempre, Mr. Bong Manalo at siyempre, Miss D. Yan. Okay. Masaya naman. Masaya naman. Balo ko talagang dimdamday kay puso rin kalupat na kamampangan. Wah. Yung kantang ito niya kailangan. Pasayang tulong mong partner. Ini po kaberya mo po kayong kanta ng Olivia Newton-John. Itang Let Me Be There. Yeah. Cover by Bong Manalo at Miss D. Let Me Be There kayong kamampangan at suko mo king gulot mo. Oo. Talaga? Wala ko tsukang ngarap ko. Ay, may karas ka to. Kami tao kayo rap. Wow. Murekata. Ay. Yeah. Kaya kung gulot mo. Nung kayong kangarap, bumulot ko. Matwang Kung bagay mapali ka naman gulot. Hey! Sige. Masaya naman, masaya. Mag-joke kami po, kabalin, ha? Magkarin ka man, magbanda ka ko, hirang inukod ko. Kaya kakungan pa baka, nang sakali, babakle ka man kingke kang dalan, ituruke, ingustong atangan. At yuko mo kinggulot mo ko, ang kailangan mo ko, kinano mga butan mo, suporta ko. Alida ka pa impurisan, pusanan me inyato, panako mo, lukuran mo ko. Ako stress. Nang sakali, hindi mo mirasan kang problema, pabalo mo o sundalutasan ka. Sakali naman, king masaya mo yan ikadrama, ako nang maging ako may kera. At yuko mo kinggulot mo ko, ang kailangan mo ko, kinano mga butang mo, suporta ko. Alida ka pa impurisan, pusaran me inyato, panako mo, lukuran mo ko. At yuko mo
Sir, ha? Paano na ka masasa Bakit irayo mo? pala tutuwa ka? Nano, May nanagabagyahuyan. nangalbag na na. Kaya ating big request, partner. Nanong may request? Burita ka nito ng labanan. Labanan ulit? Malambatan na ngayon nilalaban. Ano seryoso? Nilaban ka na naman. O nga luwan na naman yung tema. Wow. Ako pala. Oh. Nano. Nano. Kabod muna ako lalo, matwang mabulok. Wow. Wow, bahid ang labanan. Subukan da ka pa, matwang mabulok. At panayin mo tas subukan? Katay da ka subukan, di ka sasabi, may nakakatawan, may panikapangating rayo, may da ka subukan. Ang bagay mo manalo, huwag kang nanong pagsubok. Oh. At iyang di taga talentong binyanan ni nga pong ginini. Talaga? Galang. Oo. Sige, subukan da ka. Ano? Subukan da ka. Total labang bigyan ka ng viewers. Subukan da ka. Nung makanano la, mi o mag-jingle, bintaw. Bah, partner. Karang pagsubukot, mga mimimi pa yung pagsubok yung binyanan mo na ako. O yan, bisyo mo yan eh. Paneda na kangara na kape. Hoy, yung panyab yung batabal daw. Murikata. Mabilog yato. O talaga pabalo ko, pangata pinabalo da. Hey? Oh, subukan da ka. Pero, yan ko sumabi, nung ninitan tamo ita, nung makanano yan mag-jingle. Bah, mo pa kasagit po ito, masira ka tagaring manod eh. Ay, bahala na kasama sa bata. Nung talaga ka nung ikay bong manalo, agawarin talaga yun. Siyempre, composer ka eh. Wow, muling pati naman na jingle, compose mo ba riyan? O tate ko, pagsubok ka, bala na nga kito pa, ito nanda ka pa, ito manyilip kang manyilip. Murikata, niya may pulaya pumata, 450 negrado. Anong minsan partner? Oh, Ngayon mag-shoota mo, iwari kita mo nga may dancer. awa. Kita yung gulot, pangaragul na Nano, king salo. parang kuya salo, higit niya. Wow, makanya daw da gulo. Murikata, makanya niya maragulya. Ba, utong la pare. O sige, subukan na ka. Puro na lang. Sige. Sige, tigtigan mo na eh. Mira, yamara. Eko mag-jingle, eko mag-jingle. Baba. Eko mag-jingle, tingkadel. Aro? Eko mag-jingle, eko mag-jingle. Eko mag-jingle, tingkadel. Wow! Ay, di na yung pagsubok, batwang mabulok. Ano yan? Makananula mo, mimimi, ding. Excuse me po. Ano rin? Dalagang panyilipan mo, Aldot Bengi. Eh, dalaga? My favorite. Favorite? Favorite yan mo, Reynolds. Ay, yes ka. Sige, dalaga. Dalaga. Oh, dinig ko siya niya, soy. Katambad jo. Dalaga. Dalaga. Oh. May wili lang. Dalaga? Oh. Naaral na yung dalaga. Ano? Oh. Mag-jingle, yaing dalaga. Makanano. Sasalit, imimi na. What kasi ka na naman? Mas ko niya pagborbulo. Kay ba't nang mini, ketang kubeto. O, nano? Ay, sigurado rin gagawin din dalaga ini. Nano mo? Bawani pandaliri na. Eko mag-jingle, eko mag-jingle. Eko mag-jingle, kipader. Eko mag-jingle, eko mag-jingle. Eko mag-jingle, kipader. 1-0. Oh. Ha? Uling aldo daw mo panyilipan. Memorize mo lang. Siyempre. Ang ini mo nakataretang bayang tao naman. Adeng katulid man. Siyempre. Iya ko naman yung manyilip. Adeng kaya gulog ba yung tao na pariyan? Ay, yan na rin. Dalaga la rin. Beng tao? Bayang tao. Sige. Ay, may beng tao. Mag-jingle na yung beng tao. Makanano. Siyempre. Oh. Palwal ni pa yung osning bumbero. Bay ni ibalik
King Cursisilio. Anong gawanin ba? At ilan ang gagawin ng bintaw, partner? Ano pine? Pagpag niya pang magkatatlo. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. 2-0. Oy, tabalo may kasi delanan mo eh. Siyempre. Ang ini mong takatakaratang karakal naman mga anak. Nanula rin. Retang Carmencita o Super Serena. Ano, sasakit na. Kaya pong dragon. Pengepon Dragon. Hoy, mo ka kayo din, social na rin ha. Oh, palo ko lang naman din. Samasan mo, sige. Oo, may nilip yan ng bakla. Bakla. Sabi yata. Ayun yan. Oh. Magjinggilahing bakla. Aha. Nanong. King Kubeto. Lumipya pa. Lumiya pong babagya-bagya. Sarit na eh. Uling sobrang na rin, sobrang yarte. Pati bayag mababaswa. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. 3-0. Balong buti baklan eh. Ay, siyempre. Ang ini mo takatakaratang keyboard naman. Ay, kompleto Ricardo. Tomboy? O, tomboy. Lalo pa ng... Aisa. Isa kalupa ng Aisa siguro. Siguro? Tomboy ita? Pati Aisa siguro, pengilit mo na. Iwari ka panitayin kaya be. Wow. Botang mimimit to kiyang te. Kaya pala, nananoy boss bok. Ing tomboy. Ay, ing tomboy. Sige. Ing tomboy. Nung miminemon. Aha, makanano. Nekasilip na ko kung minsan. Potang iba't ning minikilog ning CR. O, nan gagawa ng tomboy. Potang mamaling tomboy partner. Nano? Dalana na ka. Wow. Mamaling-maling nyo. Hoy! Wala mo kambing yung bulugan. Hinano ka, mapanglulapin ka. Ay, lang. Mapanglula. Mapulok lang. O, ta sabi mapulok lang. Huling niya na nawawasan. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. 4-0. Oh. Galing na. Oh, ang kay kaya. Ako piyami Aisan eh. Ay, Diyos. O, yun naman takata karetang pasakit siya ni partner. Sano rin? Akwatan ng papano ulit eh, niya sagot. Ay, sano rin? Retang mo takata karetang babaeng talasawa. Pero, 5 na anak. Matuang, mabulok, mate, nakakanya. Lalo lang mayang din. Ilang panlip ko ng dore. Tala sa akong limanak. Ay, Diyos ko. My masterpiece. Bungalo ako sa alam papasilip. Dala sa awang Talasawa, limanak. 5 anak. Sige. Tsamasa mo. Ding malibanto. Lalo lang. Oh. Magjinggiling talasawa. Aha. Nung 5 na ring anak na. Aha. Uling maluwalas ning kayang kuweba. Bekalwalas mo naman. Ay, Diyos ko, 5 nung dilalo na patsana. Kailan po? Eh, pamaluwala. Ika na nga nung sunuman yung matatahi ah. Ha? Matatahi. Tatayan dala? Siguro. Nano alambre. Uling maluwalas ning kayang kuweba. Potang mimiing dala sa akong 5 na. Nano? Darapulpuling mimina. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. Eko mag-jingle, eko mag-jingle, eko mag-jingle kimpade. 5-0. Galing na. Ating pa? Ang yun mong takatakaretang matuana. Saan matuwa? Tang edad ng 90. Apo? O apo. Ay, marine ko ata. Ba't parine ka? Panyilipan ko lang naman ba? Masumukapin eh. Yes, Doon talaga payilipan mo Ay, eh.
90. Patang manili po karyan. O nano. Gagaligkik kung akong dili. Bagay naman. Alwa-alwala style. Nana style. Minsan may nakit ko. Nano. Balalo ka ba stilis siyang bukaw? Minsan naman, Oh. balao palat yung Nano. panatsakay. Nano. Sa malaking buto. Katag balao mo kaya. At may lapihin kaya. Pasas. Kapanan na. Di pa pakainin ko. Ito naman ba ito? Nanay. Tutuloy-wawa. Kailangan si Pato. Bagay na parang nagdadrog ito. Sige. Kwento mo na yung apo. Ano? Apo. Tawa. Hindi. Magtinggilay apong wano. Uy, kalagulat po yung apo ko, ha? Edad na pong 90. Nano. Uling panatning kayang eskaba. Pasas niya ako. Potang niniya. Nano. Esko. Nano. Patak, patak, naninina. Eko mag-jingle, eko mag-jingle. Eko mag-jingle kipade. Eko mag-jingle, eko mag-jingle. Eko mag-jingle kipade. Ay, may Ang mayari-yari. Yabang mo naman. Buti lang mayayari Pa, din. munta ka takaratang ingkong, no? Ha? Ingkong, datang malapit mo lang kasingidan. Ay, may kuha tadi sa. Ba, o teka bisaya, ka parehas ka niyan. Kailangan gawin mo yan. O, sige. 90 yan naman, ingkong, ha? Oh. Sige. Ingkong? Ingkong, o ingkong mo. Kwento mo. Ini. Sige, sige. Nagjinggaling kakong ingkong. Kalupa ng ingkong kong pero uling ko to ng kayang baston. Pero yung sabihan, kukutolar yan. Hindi na po, tama lang totoo ako. Nano? Kay lalaki. Nano? Kukutulo. Kukuyad na. Kikiyam na lamo. Wampo. Tingin ko. Oh, Mimimi, 90 anyos na. wow. Lawin-lawin kayo kayo na. Oh, sisilipan niya talaga, ne? Kanyang-kanya niya mo. Masapak na rayo mo. Miniyakin pa din. Oh, Bigla na yung mga isipir na. oh, May sipit siya pa mo. Lawi-lawi yung mga. oh. Siguro maray na yan. Oh. Sigay. At nagtapuling gagalaw ka Ay, bisa lumal. Di bisa lumal. Oh, ay, bisa lumal, Junjon. Magilig sa mo. Di bisa lumal. Oh, Baka na lumal. Wampot. Nandiyan bisa rin mimi. Mga luto na eh. Bisa rin talaga oh, mimi. galaw ka na, ne? Kailaw na eh. Oh, nang milyari. Hinawag yan. Oh, O di nga palwal na. Nano? Dito nga duwa ng bola. wala ko niya kay Junjon. Ay, kabasa na bre. Kabasa na bre. Huling potong mimi yung mga nano. Siyempre. Oh, potong mimi. Huling ko to ng kalang baston. Nano? Kotang niya. Nano? Ketang pot na tatalunton. Ikaw mag-jingle. Ikaw mag-jingle. Ikaw mag-jingle kimpore. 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 O yun po yung taong mapanyilip. Yan, ibang manalo. Okay, yung tuloy tang kanta partner yapin tang request dapin. Request na. Yung kakatamong kabalen, Oh. mabinugayato, kamampangan. Mm.
Imburi na pala itang atong labanan. Labanan lagi, O labanan. kailangan na yung tilaban taning lalaki versus babae. Uwa. Tilaban taning mataba versus payat. Uwa. Tilaban taning kainakan versus matwa. Kung ini na Atong nag-request. request lang. Pilabante kanuing ninong mas migit. Tomboy o bakla. Sige, nung tomboy kuya ako, Ay, kang tomboy. akong tomboy. Ikang nilaban kang tomboy. Kuya akong tomboy, ikang Oo. bakla. O sige. Kanong tama tong mabulok. Kanong natin matong bakla. Akong tomboy. May naanakan tom. Pwede po, ating mag-request. Ating pa mag-request kanino, pero masakit sa kong pero pilitan kitang nino kanong minuna. Ing ebon o ing manok. O ing manok. Uwa. Gawag niya po, kung may gagana ka. Pwede po, may tingnan ng request. Nino kanong mas migit, bakla o tomboy. Uwa. Sige, akong tomboy. Yak pa ay siguro. Yehey! Bakla versus tomboy! Astig ko ke. Nyaman ha? Pilit yang lalaban, ining kapartner ko, kenong kakong dili, matwat veterano, pero makanyaman, bayang magkuswelo, pagbigyan ko neba, adwang daring tao, piling tema, adwang daring madla, netong yang labanan, ating makatula, nung ninong masinigit, akarenong atwa, netong atong boy, o netong abakla, akong teunan mo, hinlabang tamisdi, ako nang mamiling, tema nung malyari, kekane itong boy, babae ka kasi, kako neman itang pusong binabay, anya pamingwake, inistisong bakla, huling tanggap na lo, kepiking masala, yasang manuntunan, asmang kaganaka, mame panakitan, karetang patsupa, Ay matwang malapit, baka panwalan, labing pusong pamon, ilang mas matimbang, agyang mang tomboy, tanggap na naman, at lalo na lumpia, sangka palintunan, inmetong atibod, pwede ang janitor, at security guard, o kaya mag-convoy, o ating bang baklang, makanyang kinabor, uling ang gala mo, karetang beauty parlor. ito ang iya naman, nagalabing beauty, karing sexing bakla, balamong babae, saka karing bakla, usunging retoki, alilang deng monay, ing akbak ng blendi, o ing tomboy kaya, pwede ng palaslas, ing katutubunan, pitakang mabalbas, siguro pwede rin, dinang deng bantalak, i-plaster tanya mo, itang balasenas, Ay matwang mabulok, nanong panyabyan mo, mamardaran mo na, ing tibod abrus ko, naman kailangan, ing panaming negro, pablasang ding tomboy, mataram lang uso, lawang may iyaisa, tungkol kang pag-ibig, bakalang babae, kaya mabumurit, uling ketang wedding, mera kaya atik, pagpapal niyang manual, into tibiyang saklit, oting bakla naman, yung king kapansintan, yung alakang pera, ela makatakman, anya ding matsurang, baklang alang laman, mananting nalamong, Ano? sex manyak ay aswa. nanding nga mukha ko, nanong panyapyan mo, o lalo lang marok, hindi kang amano, ngeni inalate, yung pa magdiskurso, tungkiting profesyon, daring bida tamo, at pagmasdan, yung aliwang bakla, masuyo lang tutok, hinggas mayupaya, sakala din pari, mamon magsalita, pero di sentido, mo aulata,
Aruding tomboy mo, edo tatanggapan, para lumong madre, agyang nung karuman. Uling pota kanu, ingas tang tulugan, yung abe ng madre, golpi ng gapangan. Alam namang lulog, madre ka rin tomboy, uling puso natin, kalupa ng tsukoy, oren namong baklang, singer patapon, gagamit na babong, wireless sa microphone, Henny masubok ka, oy matuwang mabulok, talake in tema, tungkol ketang sports, dalang komposisyon, king bansada raos, alarugong bakla, makamiki alok, pero takal na din, sikat player tomboy, ketang mixed martial arts, boxing at basketball, karing sport aron, alang baklang scores, baluda mo kasi, contest susobong boys. Eh basta pa contest, sikat na din bakla, panelang mag-miskay, show ang makasora, inlapang pa contest, karing tomboy ala, itang singkadakal, lalaking adyo pa, tutudakala din, sikat abaklita, itang boy abunda, ampok ibas ganda, yung makiborta mo, yung baklaya pala, sikat yung pangtanga, itang aramura ho. Siyempre karing tomboy, apa kilaban ko, tin mo namang sikat, keting lugal tamo, letong dekareti, icharis pantengko, at keti pampanga, iay sa siguro, bekabay manalo, kakong akulata, malambot na kilot, may buging mga bakla, Aroken misdi, ako nang magtaka, at masyas ne boses, bitong boy ne ata, tutok ng tane, itinang labanan, intune minyambot, yana intanayan, minsablang manalde, at inong sisilyal, naging desisyonan, naluto, intaplane, naman. yeah. Okay, pulosa. Basi. Okay, aran nyo, isipan niyo po, may kaswelo kayo, may nakako stress. Karing kinumpos may perandam kayo. Yeah. Yan po, aran niya po niya kaming performance live part 3. Kayong pulosa na po. Yan. Masaya ko sana, ikaw ang daramdam, karening kantawin, kantang kapampangan, o yan tindamtamo, intune maniyaman, kantang kapampangan, dapat ang kilikan, yaya luwang bansa, imbabati kami, adinan min saya, ngayon oras ay may pakaili ko sa sunata mingeni o yung tindam tala takatulang pili manano na ngeni sabihan kong tapatan kaya kong makiramdam may pumuing sabihan sana mitinan ko rugong kapaldanan apang kaligayan kaya kong karatunan Yening bintang ulang, yayaliwang kanta, retang memek request, karing mamulosa, retang kekong comments, ababasa nila, napasalamat na, dali ng grupo ta, reta ng request yun, daragdagan nila, kagtutugi abe, ikan tatala, paano bang ligaya at susupay-pay na rong hanggang manal mo
Mag-subscribe ko sana Kening YouTube tangan Pangkanita yabe Lubos ng tanganan Kantang kapampangan I-share yun naman Nanong patangan Sabihan kong talaga Yung kantang pulosa Tutong manyaman niya Uling akakit ko Ampong apilasa Bakal susubaybay Karang patang kanta Nanong patayabe Kapong kaluguran Masaya ko sana Kening patritangan Kami kagada ka Kekayo ko sabihan Dakal asunatang Kekeng iparandang O yan ikit yun na Gana Eling aldong ayni Tunyekeng sunata Akakit yun naman Tening katropata Asmoking kasipag King pamangumpalya Kening bindam yun na Rimang belang kasko Eko sasasawang Manalbekan ako Kening kekeng YouTube Ipakisabi ko Mag-subscribe ko sana At mag-share kong todo Ngeni ibyeto ne Kening kong pilot ko Yana ingman yundo Kita kong amano Ay God bless you namo Daramdam ka na ko Ilipat ko na po Kening kong pilot ko Alright, Mr. Reynold Calma at Chris Torres Mariposa. Kung magaling manik ko dyan, yan. Subscribe ko po na po, share and like. Kanya po ng notification bell. Baka nito, kung bayo mo, ang itulo. Yakon na'y mamutos, kintantang basutong, total bindang muna, intune kaswelo, ikaw ng kabalen, apakamalan ko, masaya ko sana, karen amano, ng ating mangbage, salitang matsura, karen kantami, manyaking dispensa, MP sa sarian, o yan po talaga, nakaswelo na mo, bening kaya beta, karetang kabalen, ngayaliwang lugar, ngayaliwang bangsa, kukomustang kongan, king pamanaldeyo, intining mankongan, ining takidwang mi, matning talakpakan, kabang manaldela, inakiramdam ka, sugradong kaswelo, indaramdaman da, denong inangkos mi, ang timong sunata, para lake kayo, kabalen mi sinta, nung sakasakali, ating mangnuturan, karetang temami, ke kaming peramdam, nanyaking dispensa, emupin sa sariyan, itang panikwanan, puros mutuntinan, dale na, sabihan mo talaga, isa ng painawa, imanig tiganta, uling kimbalo ko, karening lugalda, malaut la uliang, sabihan mo talaga, salamat ng dagat, keko ng manalde, sugradong, nidinan ko ngayon, yung kalugutan nyo, ang po itang tamle, nidinan panuno, karening kantane, kening kuni ariyan, yung kakumtugtugan, aburiyo sana, kantaming pepanwal, kekong kabalen, netong yamong adwan, pagmaragol tamo, kapampangan, tangan.
Manalo and Misty FB Live Performance Part 3. Yan, thank you so much. Oh, Okay, pasibayan mo ba, Club? and ay gusto magsalita yung kakatang keyboardista, balsangan nyo. Okay, Gusto, talagang balik po salam. Sana po subscribe, like, Like and and share. share. And click the notification bell. Thank you so much, Bong Manalo and Miss D. Thank you. Bye! Kamangbangan. Yeah.